Piv zo gouest da gontañ betek 20? Me, me, aotrou kelenner, me zo gouest! Mat-tre an oad, deomp dezhi. Unan, daou, tri, pevar. Ar gudenn a zo! Ho, digarez. Ah, mat eo. Pemp, c'hwec'h, seizh, eizh, nav, dek, unnek, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 hag 20. Se zo mat-tre an oad.